Mũyumbe wa Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino nĩwavũthĩĩsya ũthũkũmi wa Ngavana Johnson Sakaja, ũla ũnanenganie kwĩo nthĩnĩ wa ũneeni wake wa kelĩ kwa ekali ma kaunti ya Ilovi. Aeleetye matambya ala ũkũnĩte kwaĩlya kaunti ĩsu ya Ilovi kuma alika ovisinĩ. Kwĩanana na Babu Owino, nĩ kana Ngavana Sakaja ndesa kũelesya ekali ma Ilovi vala ũtwaĩte ilovia sya mbanjeti ilĩ ila ũnengetwe nĩ mũvea wa kĩnandũ, na ũĩkĩĩthyo wa wanangĩko wa mbesa ii nĩũwetetwe nesa nthĩnĩ wa ĩlivoti ya mĩtũkĩ ya mũnene wa budget, mavĩtyo ala yu mũyumbe ũũ ũkwenda ngavana asikatĩwe namo. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Babu Owino enda maovisaa ma ĩsalũ mamũvũĩle Ngavana Johnson Sakaja no kana kũsikatwa ũlũsani nthĩnĩ wa vakuvĩ myaka ĩlĩ yake kuma alika ovisinĩ. Babu eweta kwĩanana na livoti ya mwĩki wa masavu, o ũndũ ũmwe na ya mũthenya wa budget nthĩnĩ wa budget yonthe, Sakaja ĩla ũkwatĩte nthĩnĩ wa myaka ĩĩ ĩlĩ ndatonya kũelesya kũla mabilioni ma mbesa ũtwaĩte. The county was running a budget of 42 billion with a development portion of 12 billion Kenya shillings. So the question is, where does this money go to? Because this financial year, clearly, Sakaja has only spent 400 million Kenya shillings. So where is the rest of the 12 billion? We are finishing our financial year in June. As at 31st December 2023, end of financial year 2023-24, Sakaja had only collected 3.8 billion in own source revenue. How can he lie that he collects the budgeted 19 billion on the own source revenue? And if indeed he said that he collects that, then where is the balance, the deficit? Where has this money been taken to? Because he says that he collects money. So where is this money taken to? Livoti ĩĩ ya mwĩki wa masavu katĩ wa syĩndũ mbingĩ ĩweta ngavana nĩwatũmĩie ilovia mbingĩ mĩsinginĩ ya kũtetheesya mĩsyĩ ĩla yakũnĩkie nĩ mbanga ya mwaki wa gas kĩsionĩ kya Mradi nĩ Embakasi umĩlonĩ wa sua. Ateo ilovia ii yavikĩa ene nthĩ ala makũnĩkie. First, I want to talk to Baba about this, because Sakaja keeps on floating the name of Baba everywhere. And I'm going to talk to Baba. Baba is not part of this thing. But he keeps talking that he is Baba's son. How is he Baba's son when he's stealing? Baba does not support theft. So, hapo kuna shida that we must cure. At the same time, the President of the Republic of Kenya, Ruto, yeye, every time ume notice that kama kuna kitu inakuwa shida, inaungua, he rushes to the president. That is the time he goes there very fast. What is the president doing with his governor? Ndĩvi ingĩ ila Babu Owino ũkwenda Sakaja akunĩkĩlwe nĩ sya athũkũmi ma kyati kaũndĩnĩ ĩĩ, ila ũkũweta nĩ mbingĩ mũno na nĩ ũlũsani ũendee. Some 395 employees were paid additional salaries of 100 million that cannot be explained. Probable collectors for some big shot. And these are as per the Auditor General's report. Sakaja kwĩo nũnakathĩĩe ũthũkũmi wa kaũnti ungu wa ũtongoi wake, aiweta ene nthĩ ma Ilovi oyu me kavaa nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ ya ũthũkũmi kuma alika kĩvĩlanĩ kũisyaanĩw'a na magavana ala angĩ maatongoesya kaũnti ya Ilovi nthĩnĩ wa myaka yoo ya mbee ĩlĩ ũtongoinĩ. Dishi na County is getting funding from government development partners, from the national government, from the county government. And kitchens being built by the county government. Who is this so-called implementing partner? They've not been mentioned anywhere. Where and what is the contract between them and the county? That's a sensitive docket where you cannot say that you are in a contract with somebody and that contract is impliedly. The contract must be expressly. It must be put down on paper because that's a sensitive docket. We are dealing with children. Vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.